And thank you for having me, and I'm really thrilled to be part of the festival. 今回はありがとうございます。この映画祭に参加できて非常に嬉しく思っております。I've always been bothered by what's happening in my country since the war on drugs started. It started when President Duterte came into power, and one of the reasons why he became really popular because he promised to my countrymen that he would solve the drug problem in 6 months. And it's been 6 years, and he's about to end his term, and the drug problem is still there. But more than that, the real problem is the number of lives that it has claimed. Many of them are really innocent people. And I wanted to address that. It has been really bothering me for a long time. このドゥテルテ大統領が就任して以来、このフィリピンで起こっていることっていうのは常に気にかかっていました。このドゥテルテ大統領が当初人気を博したのは、この立候補した際に就任後6ヶ月で麻薬問題を解決するっていうふうに約束したということが一因になっています。ただもう就任して6年が経ち、そろそろ任期が終わるということになっているものの、まだ麻薬の問題は残っています。で、ただこの麻薬撲滅運動、麻薬撲滅の取り組みの本当の問題というのは非常に多くの人が命を失っている、犠牲になっているということで、その中でも犠牲者の多くが無実の人、本当に何も麻薬に関わっていなかった人だったということがずっと気にかかっておりました。Yeah. The way that this war on drugs works is in every neighborhood there is a watch list, and this watch list comes from the local officials. They gather the names of drug suspects in their neighborhood, and once your name is in the hit list, in the drug list, it's basically a death sentence, because many of those names that are in the watch list are not really given the opportunity to defend themselves in court. It actually becomes a hit list. And many of those in this watch list have been summarily executed on the streets. Some of them, they were invaded. There were people, hitmen who went into their homes and shot them to death. So it's been really bloody and violent. And in fact, even during the pandemic, we thought that, because, we're in the middle of the pandemic, that the killings would stop, but actually it increased by 50%. Increased by 50% since when? During the pandemic. During the pandemic. Yeah. So you mean that even during the pandemic, people were killed, were hit? Yes. And the number was increased actually. Yes. Okay. まずこの麻薬撲滅の麻薬戦争に関することですけれども、こちらは本当に映画にもあったように非常に近隣、いろいろなコミュニティにウォッチリストというものがあって、それはこのそれぞれの地域の役人がこの麻薬に関わりがあるんじゃないかという疑いのある人をすべて載せるということになっていまして、このウォッチリストはもう事実上ヒットリストになっていて、ここに載ってしまえばもう死刑間違いなしというようなものです。で、このリストに載ってしまった人っていうのは、例えば裁判所に行って自分を守る、自分は無実だというふうに言う機会が全くなく、もう多くの人が本当にもうストリートで殺されてしまう。もしくはヒットマンが家に押しかけて、その家で殺されてしまうというようなことが実際に起こっています。そういった意味では非常に血みどろといいますか、暴力的であり、流血の惨事を招くようなリストになっています。で、パンデミックの間なんですけれども、こういった殺されるということはなくなっている、ストップしているのではないかというふうに言われていたんですけれども、実際はずっと続いていて、50% ぐらい増えているというような事実がありました。I think that comedy is always part of my DNA as a filmmaker. And at the same time, I also felt that comedy would be the best lens by which I could study and view the effects of war on drugs in my country. Because the reality is just so overwhelming that to tell it in a really straightforward manner, I think
is not going to help me in my attempt to start a conversation with the Filipino audiences. Because I think in general, the real problem is not just the war on drugs, but the fact that we've become really complacent. Maybe because in the 6 years that this has been happening, we've become so numb. We become so used to the war on drugs, to seeing people dying, to reading the news, the social media. We become so used to it that we actually don't hear anymore the sufferings of the poor people who are actually the victims. Mostly poor people are victims of the war on drugs. And so I thought that in order to start a conversation, I needed to make a film that is entertaining, in order to draw audiences to watch the film, have a conversation with them. And I wanted a laugh out loud comedy, but at the same time, in the end, I wanted the Filipino audiences to realize that we are actually laughing at ourselves when we're laughing at the character, because we allowed this to happen. And so maybe it's time to talk and think, why are we allowing this to happen? まずこのコメディというのは私の映画監督としての DNA に根付いているというふうに思っています。で、またコメディというのは実際に起こっていることを深く見ていく上での非常にいいレンズになるというふうに、最高のレンズだというふうに考えています。というのは、このリアリティで現実に起こっていることを本当にそのまま捉えるっていうのであれ、捉えてしまうと本当にもう深刻になりすぎて、難しいということもあります。で、また今回今フィリピンで起こっている問題というのは麻薬戦争のみだけではありません。先ほど申し上げましたように、ドゥテルテ大統領が就任して6年になるわけですけれども、こういった例えばウォッチリストに載って麻薬の疑いのある人が殺されるということに人々がちょっと慣れてしまっている感があります。ですので、日々にニュースになったり SNS に載ったりしてももう慣れてしまっているという状態にありますので、ただその問題としては実際に殺されている人は貧しい人が多い、貧しい人がこの麻薬戦争の犠牲者になっているにもかかわらず、そういった状態が続いているということで、この映画を作ったのは、この映画を見ていただくことによって対話を始めてほしい、会話を始めてほしい。で、映画を見てもらうには娯楽の要素も入れる必要があるというふうに考えました。この映画を見てもらって、この会話を始めてほしい。で、映画を見て笑っているんだけれども、この笑っているのは自分たちのことを実は笑っているんだよということを気づいてもらいたい。この自分たちのことっていうのは、この6年間、このウォッチリストに載ってきた人が殺されている状態を自分たちが許してしまっている。こういったことに気づいてほしいと思っています。で、この気づいてもらって映画を見て、今起こっていることについて会話を始めてほしいと思っています。I always start with a story first. For me, it's always about the story. But I also have a tendency to work with the same people. It feels like a chatter group. I really love working with actors and people, staff that I'm really comfortable with. And it just so happened that the character of LANA is something that I felt Christian Robles could play really well. But first, I was concerned at first if it would be similar to his portrayal in Die Beautiful, because he also played a gay character in Die Beautiful. And so it was something that we work on. We tried to find how to make it different and how to make it really unique, and to make it a character that he could really own. For me, film is a collaboration. It's a communal art. And so I'm always inspired by what I get from the people that I work with. Although I start with a story, which is something that I do on my own, it turns into something really different when I start collaborating with people. And it's the most exciting part of filmmaking for me, discovering the magic of storytelling in ways that can only happen if you work together as a group.
まず映画を作るというか、いつもストーリーありきで始めます。ただ、自分としては同じ人と仕事がしたいという思いがあったりですとか、俳優さんにしろ、スタッフにしろ、やりやすい人と一緒に作りたいという思いも一方であります。で、今回のダーナはラブレスさんが非常にうまくして演じてくださったんですけれども、最初心配していたのは、この大ビューティフルにおいても同じような役柄、ゲイという同じような役柄をして、演じてもらいましたので、今回の映画でも似てしまうんではないかというふうに考えてしまいました。ですので、どうすれば違うふうにできるのか、どうすれば独自性を出すことができるのかということを考えていました。で、その一方、この映画作りというのは私はコラボレーションというふうにも考えていまして、この役者の人々、役者さん、もしくはスタッフの方とのやり取りの中で、いろいろ自分も影響を受けて、作っていくというところがあります。ですので、今回もそういったコラボレーションを通じて、この違いを生み出していくことができました。で、このやり取りをすること、コラボレーションによって、マジックが生まれたりですとか、あと非常に楽しい、エキサイティングなことが起きたりですとか、そういった相乗効果が出ています。He was so excited. I was actually concerned if he would be willing to accept another gay character. And so I called him and told him I actually basically gave him a summary, a synopsis of the script. And he was already very excited. And then when he read the script, he also became very passionate because I think we shared the same beliefs about the war on drugs and our desire to start a conversation and hopefully have some people in position in the government listen to us and address this problem. 非常にこの脚本、実は脚本というよりもシノプシスを先にお渡ししたんですけれども、本当にもうエキサイティド、興奮してくださいました。で、ただ当初心配していたのは今回もまたゲイの役ということで本当に受けてもらえるだろうかっていうオファーをしたものの心配もありましたけれども、シノプシスを渡したところ本当にもう興奮してくださって非常に情熱的になってくださいました。また私とそのクリスチャン・バブレスはこの麻薬戦争に関して非常に意見も同じような意見を持っていたということもあったかと思います。ですのでいろいろ話をしていたんですけれども、この映画を見て政府の人も何らかの関心を持って取り組んでくれるんじゃないかというようなことも話したりしていました。Okay. Darna is actually a superhero. It's a famous superhero in the Philippines. Darna is like the counterpart of Wonder Woman. And for this character to take on the name of Darna, I think the character sees himself as somebody extraordinary, although he's actually a very ordinary person. And he never thought that he would actually be put in a position that he would need to be a superhero to himself and save himself from all these problems that's brought about by the war on drugs. The spelling of Darna, the superhero in the Philippines, is Darna. And so in order to differentiate himself, he said that my name is spelled with an H. So it makes him even more unique than Darna the superhero. このダーナっていうのは実はフィリピンで非常に有名なスーパーヒーローの名前でもあるんです。ワンダーウーマンのような感じ、対極のようなスーパーヒーローになるんですけれども、本当に並外れた人ということで非常に有名なキャラクターがいます。で、今回この主人公の名前をダーナっていうふうにしたのも、この麻薬戦争におけるスーパーヒーローのような意味合いも込めて、そういうふうなダーナという名前にしたんですけれども、ただ違いを持たせるためにこの H を入れてダルナっていうふうにしました。It's always enjoyable to work with Eugene. She's a good friend of mine ever since we worked on Barber's Tales many years ago, and she hasn't really worked on a film for a long time. And I really wasn't sure if she would agree to play the role of Cynthia in the film. And so I again called her
like the way I called Christian, and I just wondered if she would be willing to work with me again. And she said yes without even reading the script. And it's always fun to work with somebody like Eugene. She's like the life of a party. And even if the shoot was really stressful, just because of her mere presence, it becomes a really enjoyable experience. いつも楽しい方です。ユージンさんと一緒にいると本当に現場も楽しくなります。で、このユージンさんとは以前のある理髪師の物語以来を撮った時以来の友人でもあるんですけれども、ただしばらくちょっと映画から離れていらしたんですね。ですのでオファーをした時にも受けてもらえるかっていうのをちょっと気にかかっていたんですけれども、その台本読まずにも2つ返事で出てくれるっていうふうに返事をいただきました。で、この映画の撮影は本当にもうストレスがたまるような現場だったかもしれないんですけれども、大変なこともあったんですけれども、その彼女がいてくださると本当にもう現場も楽しく明るくなりました。Well, the difficulty was the real difficulty was when we started shooting. That was also the start of the pandemic. We were shooting just before the government announced that there were already cases of COVID in the country, and so I was really worried for my staff, and for a time I considered shelving the project because I wasn't sure how safe it would be to shoot in the communities where the war on drugs happened, and these are really busy streets, busy communities, but it was actually the cast. It was Christian. It was Eugene who convinced me, because they felt that this was a story that we needed to tell, and they were worried that if we shelve the project, that we might not be able to shoot it again, because it would be very complicated, especially during the coronavirus cases. In fact, by the time we finished the film, it was also the start of the lockdown in Manila. So that was really the number one challenge that we had. Otherwise, the communities where we shot it, they were very supportive, because these were the same communities where the killings happened. And they knew that we were telling a true story, even though it was funny, even though there were set pieces, even though it felt like an action film at times, even though it felt like a comedy. They knew that it was really happening, and they were very supportive. このまず撮影に関しては、ちょうど撮影時期がコロナと重なった。で、撮影開始の直前に陽性者第1号が見つかったということで、無事に撮影できるんだろうかというそういった心配がありました。このプロジェクトはどうなってしまうんだろう。また実際に撮影し始めた後でも、この実際ロケをしたところっていうのは本当に人通りの多い、過密な状態のコミュニティでもあったということで、安全に撮影できるんだろうかということもありました。ただキャストですとかユージンさんはじめ、出演者の方々からも今やめたらもう撮れないんじゃないかというふうにある意味説得をされまして、それで撮影を続けました。でまた撮影中撮り終わるまでにロックダウンも始まったりですとか、そういったこともあって、困難な状態はありました。またこの撮影をしていたのは実際にこの殺害が起こったところで、撮影をしたということもあり、本当に、真の物語といいますか、本当の物語を伝えられる、コメディの要素も入れながらですけれども、本当の物語を伝えられたというふうに思っていますし、この実際に起きた現場ということで、その地域の人も非常に協力的に、協力してくださいました。Well, it's something that I've always asked myself, because I've had offers before to make films in other countries, but I think I am a Filipino filmmaker who is really interested to make films primarily for the Filipino people. And although the stories are very specific to my country, in a way I think that they're also very universal.
And I think that as long as I am truthful and as long as I am authentic in my storytelling, that it would always resonate with other people in other countries. And that's always been my goal, to just be truthful and authentic. And I don't know, maybe if there's a project set in another country that's not necessarily a Filipino story, as long as it's something that I'm passionate about, I think I would be willing to take on a project like that. So you may excuse me, would you repeat the last part? So what kind of project did you? I mean, if it doesn't necessarily have to be a Filipino project. If there's an offer, for example, to do something which is not necessarily a Filipino story set in another country, but if it's a project that I believe in and I'm passionate about, I'm open to it. いつものそのことについては自問自答しています。その外国のテーマですとか、外国で撮影するのもどうなんだろうかということは自問自答しています。ただ、フィリピンの映画監督としては、フィリピンの人を中心にした物語を撮っていきたいというふうに思っています。こういった映画というのは、その具体的フィリピンの国というふうな具体的なフィリピンのことを取り上げるではあるんですけれども、この世界に通じるものだというふうに考えています。そういった意味でフィリピンの本物の映画を作っていきたいと思っています。そういうものでも外国の人に共感してもらうんではないか、知ってもらえるんではないかと思っています。ただ、ずっと今後もフィリピンのみっていうふうなに考えているわけではなく、もし他の国で撮るようなもの、フィリピン以外の方について撮るようなオファーがあって、自分がこれはやりたいっていうふうに思えば、そういうふうに撮ってみたいと思っています。Yeah, I think that's always the goal of the film community, that we tell our specific stories, and then even though it may be different from our way of life, it's different culturally, it's something that we don't totally understand, but there's truth in the story. There is something there that we can relate to, and it also becomes our story, even if, for example, if it's a Japanese movie, we're not Japanese. I'm a huge fan, for example, of the films of Hirokazu Koreda, and it's a Japanese story, but to me, it's also my story. And I think that's the magic of filmmaking. 今おっしゃってくださったようなことが、この映画界全体の映画作りの目標だというふうにも感じています。本当にもう固有の物語、固有の映画であっても、また生活様式とか文化が違っていても、この物語に関しては何か自分が心を寄せられる、自分と何か関係があるような感じっていうのが生まれるかと思います。そういった面で、違う国の話であっても自分の物語というふうに感じることができると思います。例えば私はこの日本の是枝監督の映画のファンなんですけれども、もちろんその日本の映画であるんですけれども、自分も何か感じることができる映画だと思っています。Yes, definitely. I'm still really working on it. There are ideas, but it really has to hit me hard, the story. It has to inspire me to want to do it, because making films is really difficult. It's really tough. And so for me to be able to commit to a project, it has to be something that I totally believe in. And so I'm still looking for that story. まだどういうふうなものにしようかっていうふうに考えているところです。本当に心が動かせるようなもの、本当にインスピレーションを受けるようなものがあれば、それをテーマにして映画を作りたいと思ってるんですけれども、本当に映画作りというのは難しくて、今いろいろと考えているところです。I would like to thank everybody who's here to support Big Night. Thank you very much for being here, and I hope you enjoyed the film. And if you did, I hope you can also help us start this conversation about the war on drugs in my country. I know that it made you laugh. I know that it seems light. It's a comedy, but it's a very real problem in my country. And we need to have as much noise. We need to have as much conversation about this so that the people in power will listen to us and address the problem. Thank you very much. Thank you. And I hope you enjoyed the film.
まずは本日はビッグナイトを見にお越しくださいましてありがとうございます。また映画のことをサポートしてくださってありがとうございます。お楽しみいただけましたでしょうか。この映画を見た後にはぜひこのフィリピンで実際に起こっている麻薬戦争について何か会話をしてほしいと思っています。これはコメディの要素が含まれた映画ではあるんですけれども、実際にフィリピンで起こっている問題を取り上げたものになりますので、ぜひこれについて話をしてほしいと思います。皆さんが話をしてくださることで、この当局なども耳を傾けてくれて、何か動いてくれるかもしれません。本日は誠にありがとうございました。ご覧いただきましてありがとうございます。Thank you so much.